Diyos maray na hapon po, sing dugabos mga tugang. Maluhod po kita para sa orasyo emperata. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Sa ngaran kan Ama, Aki ipatin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon ang kinaaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya namamatean mina, ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumuotan asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ang mga minasunod, iyupon mga intensyon kan sa tong Santa Misa ngunyan, pasasalamat offered by Suzette Mediavillo, Tomas B. Togores and family, Agnes Grace Patriarca and family, Ana, thanksgiving also offered by Anonymous, Marmol and Bayotas family, and Charles Mateo Milano. Espesyal na kahagadan kan mga minasunod. For property selling offered by Joy Mengorio, for successful electrical engineering licensure exam of Alaysa Marie Madrona, offered by Madrona family. For job employment offered by Ana. To pass the NCLEX exam offered by Chris Becerra. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. Para sa kalag ni Efren offered by Eva Flores. For the death anniversary of Albino offered by Mila Rodriguez. All Souls and for the soul of Romulo offered by Tomas Togores and family. Para kay Roslyn offered by Agnes Grace Patriarca and family. Para kay Elias Jr. offered by Sevilla family. Para sa kalag ni Damarites, Edwin, Fedeng, Hermes, and Jojo, offered by Mrs. Chris Becerra. Ngunyan, iyo po ang Domingo de Ramos, dapit sa pasyon kan kagurangnan. Matindog na po ang gabos, asin sarabay niya tong awiton ang pagpuon, bantang nakataas ang satuyang mga daradarang langkoy.
Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pakibaba po ang mga langkoy, ang grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, ang pagkamuot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaing dugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ngunya na aldaw, pinupo ng tapo ang pinakamahalagang mga aldaw para sa satuyang mga Katoliko, ang Semana Santa. Ngunya na Domingo, ginigirumdumta ang matrayumpong paglaog ni Jesus sa Jerusalem. Punanta ang selebrasyon sa pag-ako kan satong mga kasalan, ginigirumdum na si Jesus nagadan para sa satong kasalan. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Daday na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan tang Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan sagkod paman, sa paarog kan pagpaarog kan halimbawa nin kapakambabaan para sa katawuhan, hinimo mong manitawo an samong paraligtas, asin magpasan kan krus. Kaugaying warasan na magkanigo kaming makanood, kan mga adal kan sa iyang pagkamatinios, asin magkamit kami kan mga kahirasan sa iyang pagkabuhay liwat. Siya nakaiba mong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, ginuno si katulong awit kan surugoon ni Yahweh. Maski nangani nasasambit ini sa kapiestahan in pagbunyag kan sa tong kagurangnan,
Bakong malinaw kung si Isay ang sinasabing surugoon nin kagurangnan. Siya daw katipunan nin tawo ang Israel na banwaan ni Diyos. Siya daw ang hadi kay itong panahon o ang Mesiyas na maabot. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Ang kagurang ng Diyos, nagtaos sa kuning sa disipulong dila. Tangani magtagal sa paghingowang maghatod ning tataramon sa pagalpagal. Pinupukaw niya aga-aga, pinupukaw ang sakong talinga, tanganing magdangog siring sa sarong disipulo. Ang kagurang ng Diyos, binuksan ang sakong talinga, asinday ako nagtumang ni nagsibog. Ang sakong likod itinao ko sa mga paraampak, asin ang sakong pisngi sa mga parabugnot. Ang sakong lalawgon, dai ko tinauban sa insulto asin lutab. Ang kagurang ng Diyos, tatabangan niya ako. Kaya dai ako napahamak. Kaya pinagi ko sulpak ang sakong lalawgon. Asin aram ko na dai ako na mapapasupog. Tataramon kan kagurangan. Salamat sa Diyos. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Diyos ko, ta daw pinabayaan mo ako. Ang gabos na nakakahiling sa ko, naguulog-ulog sa ko. Tinitiwian ngimot, kinuyong-kuyongan payo. Naglaom siya sa kagurangan. Siya iligtas niya, siya agawon niya. Kung siya buot kan kagurangan. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Pinalibutan ako nin mga ayam. Lupunin mga maraot, naglikos ako. Linabot tindaan sa kong mga kamot, sa mga bitis. Mabibilang ko na ang kabos kong tulang. Minamasdan ninda ako asin minamanmanan. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Binaranga-banga ninda, sa indan sa kong mga gubing, asinan sa kong bado, sinugalan. Alagad ika, kagurangnan, di ka magrayo, o kusog ko, paghumari sa pagtabang sa ko. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Isasaysay ko ang sa imong ngaran sa sakong mga tugang. Sa tahaw katiriponan, o umawon ta ka. Mga may pagkatakot sa kagurangnan, mag-umaw ka mo sa iya. O gabos na kapag-arakian ni ako, magpamuraway sa iya. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Sa ikaduwang babasahon, ipinaglaladawan ang dakulang kapakumbabaan kan kagurangnan na nagtitios sa krus. Sa pagiging masinunod-sunod, hinipnoan niya ang satong kasumbikalan. Siring man, ipinagdurukyaw kan awit na ini, ang kamurawayan ni Kristo sa Diyos Ama. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Pilipos. Dawa yaon sa forma nin pagka-Diyos, di siya napahuna na makapantay ang Diyos, nasasalumon, kundi nagpakadai sa sadiri. Inako ang pagkauripon, naging siring sa mga tao. Asin sa anyo, sayod na tao, nagpakumbaba sa sadiri. Nagmakinuyog-kuyog sagpod sa kagadanan sa krus. Kaya urugman siyang ilinangkaw kan Diyos, asin iwinara sa iya ang ngaran na labi sa gabos na ngaran. Tanganing sa ngaran ni Jesus, ang gabos na tuhod magluhod. Ang langit nun, ang daganon, asin ang taga-irarom kan daga. Asin ang gabos na dila, magrukyaw. Kagurangnan si Jesu Kristo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Resurrectione tua, laudamus Domine.
Pasyon ni Jesucristong kagurangnan, susug ki San Lucas. Kan oras na nagtukaw siya, kaiba niyaan sa iyang mga disipulos, nagsabi siya sa inda, Maigot kong minawot, magkakan kaining Paskwa, kaiba nindo, bago ako magsakit. Ta nagsasabi ako sa indo, daina ako makakan, kaini sagkod na mautob sa kahadean kan Dios. Pagkuakan kalis, nagpasalamat asin nagsabi, Ako ini, asin hirirasan nindo. Ta nagsasabi ako sa indo, dai ako mainom puon ngunyan kan bunga kan ubas, sagkod na mag-abot an kahadean kan Dios. Dangan pagkuaning tinapay, nagpasalamat. Binaak asin itinaos sa inda na ansabi, Ini ang sakong hawak na itinatao para sa indo. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. siring man ang kalis, pakapamanggi na ansabi, Ining kalis, iyo ang bagong tipan sa sakong dugo na pinapabulos para sa indo. Halagad uya, an kamot kan pagpasaluib sako, kaiba ko sa lamesa. An aki kan tawo naglalakaw man ng gad, susug sa nakatalaga. Alagad sa tawong iyan na mapasaluib sa iya. asin sinda nagpuon pagharapot-haputan, kung si isay kaya sa inda an magibo. Nagkaigwaman sinda ning turusayan. Si isay sa inda an mabilang na urog kadakula. Nagsabi siya sa inda, An mahadi kan mga hentil nagsasakop sa inda. Asinan may kapangyarihan sa inda, inaapod na mga paragibong marhay. Kamo, bakong siring, kundi an urog kadakula sa indo, magin siring sa nguhod. Asinan leader sa indo, magin siring sa naglilingkod. Tasisay an urog kadakula, an nakatukaw sa kakanan o an naglilingkod. Bakong an nakatukaw, ako sa tahaw nindo, siring sa naglilingkod. Kamo ang nagdanay na damay sako sa mga pagsugot sako. Asin ako balaog na nagtatao sa indo, siring na balaog na nagtao sako ang sakong ama nin kahadean. Tanganing magkakan kamo, asin mag-inom sa lamesa sa sakong kahadean, asin matukaw kamo sa mga trono sa paghukom sa 12 tribo nin Israel. Simon, Simon, uya, hinagad na gayo kamo ni Satanas, tanganing saligsigon, siring sa trigo. Halagad pinangadji taka, tanganing dai magluyaan sa imong pagtubod. Asin ika, pagbalik mong gayo, parigunaan sa imong mga tugang. nagsabi sa iya, Kagurangnan, andam ako magdanay sa imo, minsan sa bilangguan, asin sa kagadanan. nagsabi siya, Sinasabihan ta ka Pedro, dai maturaok ngunyan ang sulog, sagkod na makatalo mo akong nigaran, na midbid mo ako. nagsabi siya sa inda, Kan suguon ko kamo na mayo nin pitaka, ni supot, ni sapin, kinulang kamo? nagsimbag sinda. Day lamang. Kaya nagsabi siya sa inda, Alagad ngunyan, an igwanin pitaka, magdara. Siring man an igwanin supot. An mayo, magpabakal kan sa iyang alikboy, asin magbakal nin minasbad. Ta nagsasabi ako sa indo, ining isinurat, kaipuhan mautob sako, ining sa kriminal, ibinilang siya. Taan dapit sako, igwanin katapusan. alagad nagsabi sinda. Kagurangnan uya, igwadig din duwang minasbad. Nagsabi siya sa inda. Tama na iyan. Pagluwas, naglakaw siya susog sa kaugalian, pabukid kan mga olivo, asin nagsunod sa iya ang mga disipulos. Pag-abot sa lugar, nagsabi siya sa inda, distansya nin sarong daklag nin gapo, nagluhod asin namiibi na ansabi. Ama, kun buot mo, palihi sa sako ang kalis na ini. Alagad ba ko ang buot ko, kundi an sa imo ang mangyari. Nagpahiling sa iya ang sarong anghel hali sa langit sa pagpakusog sa iya. Sa dakula niyang pag-agon niya, nagpamibi nin urog kaigot. Tara, ang sa iyang mga gaanot, naging siring sa mga tagdo nin dugo na nagdadalihig sa daga. Pagbuhat hali sa pagpamibi, nagdalaw siya sa mga disipulos, asinabdan sinda na nagtuturog sa gabat kan kamundoan. Nagsabi sa inda, Taano ta nagtutururog kamo, buhat, asin magpamibi, na dai mahulog sa sugot. nagtatarampa siya, uya katawohan asin ang inaapod na Judas,
Saro kan 12, nanginginotan sa inda, as sinagrani kay Jesus tamahadok sa iya. Nagtaram sa iya si Jesus. Judas, ipinapasaluib mo an aki kan tawo sa paagi nin sarong hadok? Pagkahiling kan mangyayari, nagsabi si mga nasa palibot niya. Kagurangnan, titigbason mi nin espada. Tinaga ang saro sa inda, ang surugoon kan poon na padi, as sinapulangan ini kan tuong talinga. Simbag digdi, nagsabi si Jesus. Pabayae, sagkod sa na dyan. Binutan niya ang sa iyang talinga, asin pinaumayan siya. Nagsabi si Jesus sa mga nagduman sa iya, mga poon na padi, mga general, asin mga gurang. Siring sa pagdagsang sa sarong tulisan, nagluwas ka mo may espada asin badas? Arual daw, yaon ako sa indo sa templo, asin da inindo ibiningat an sa indong mga kamot tumang sako. Alagad ini an sa indong oras, asinan kapangyarihan kan diklom. Pakadako pa, dinara siya asin ilinaog sa harungkan poon na padi. Si Pedro nagsusunod sa harayo, palibasa nag-amak sindanin kalayo sa tahaw kan looban, asin nagtukaw sa palibot. Nagtukaw si Pedro sa tahaw ninda. Nahiling niya nin sarong oripo na babae. Nakatukaw sa may ilaw, tinuruhukan asin sinabihan. Ang tawong ini kaiba kayto. Alagad siya nagnigar na ansabi. Dai ko siya midbit babae. Dai na haloy pakatapos, saruman pagkahiling sa iya nagsabi. Ikaman saro sa inda. Alagad nagsabi si Pedro. O tao, bako ako. Pakalihis nin masarong oras, may saro naman na nagpirit na nagsabi. Sa katotoohan, ang tawong ini kaiba man kayto, taga Galileo man. Alagad nagsabi si Pedro. Tao, dai ko araman tinatara mo. Tulos mantang nagtataram pa siya, nagturaok ang sulog. Ang kagurangnan pagbirik, hiniling si Pedro nin tutok. As sinarumduman ni Pedro ang tataramon sa iya kan kagurangnan. Bago ang sulog magturaok ngunyan, makatulong mo akong ninigaran. Asin pagluwas, mapait siyang nagtangis. Ang mga lalaking nagbabantay kay Jesus, kinakalwagan siya asin hinahampak. Tinatakpan sa mata asin hinahapot na ansabi. Hulae, si Isay ang naghampak sa imo. Asin dakol pang ibang mga bagay na itinataram sa paglanghad sa iya. Kan aldaw na nagtipon ang mga gurang kan banwaan, ang mga puon na padi asin mga eskriba, dinara siya sa saindang sanggunian asin sinabihan. Kung ika ang Kristo, isabi mo sa mo. Nagsimbag siya sa inda. Kung magtaramo ko sa indo, dai ka mo matubod. Kung maghapot, dai ka mo masimbag. Alagad puon ngunyan, an aki kan tawo, matukaw sa tuo kan kapangyarihan kan Dios. Nagsabi ang gabos. Kung siring ika ang aki kan Diyos, Nagsabi siya sa inda. Kamo an nagtaram na iyo ako. Alagad sinda nagsabi. ano paan kay puwantong saksi? Nadangog taman sa naanhali sa iyang uso. Nagtindog ang bilog nindang arimpopon asin dinara siya ki Pilato. Nagpuon sinda pagsumbong laban sa iya na ansabi. Ang taong ini nakuha niya mo nagpapalagal kan sa tong nasyon, inuulang-ulang ang buwis ki Cesar, asin nagsasabi na siya ang Kristong Hader. Naghapot sa iya si Pilato na ansabi. Ika ang hade kan mga Hudiyo. Nagsimbag. Ika ang nagsabi. Nagtaram si Pilato sa puon na padi asin mga katawuhan. Mayo akong naku ang dahilan sa tawong ini. Alagad nagpirik sinda na ansabi. Sinusutsutan niya ang banwaan sa pagtutukdo sa bilog na Judea, puon sa Galilea sa Godigdi. Si Pilato pakadangog kaini, naghapot kun ang tawo Galileo. Pagkaaraming gayo na sakop siya kan otoridad ni Herodes, ipinadara siya ki Herodes na yaon man sa Jerusalem kan mga aldaw na ito. Si Herodes pakahiling kay Jesus na ugmang gayo, tahaloy ng buot niyang mahiling siya. Huli kan mga nadangog niya dapit sa iya, asin naglalaong makahilingin sarong tanda na gibo niya. Hinapot siya dapit sa dakol na bagay, alagad siya mayong isinimbag sa iya. Nagtitindog duman ang mga puon na padi asin mga eskriba, makusog na nagsusumbong laban sa iya. Dinohagi ni Herodes kaibaan sa iyang hukbo asin kinaluwagan. Binadoan siya ni nakakasulang gubing dangan ipinabalik ki Pilato. Naging magkatuod si Herodes sa sin Pilato kan aldaw na ito, tadati magkaiwal sinda. Si Pilato pinatipon ang mga puon na padi,
An mga namamayo asin ang banwaan, nagsabi sa inda. Dinaranin do sako ang tawong ini, siring sa sarong nagsusutsot sa banwaan na magrebelde. Uya, sa kuyang siniyasat sa atubang nindo, asin mayo akong nako ang kaso sa tawong ini. Dapit sa mga isinumbong nindo laban sa iya. Ni si Herodes, ta pinabalik siya sa to. Uya, mayo siyang naginibo na sukat sa kagadanan. Kaya pakahampaka, bubutasan ko siya. Sarabay na nagkurahaw sindagabos na ansabi. Halea siya, asin butas isamo si Barabas. An Barabas na ini ipinabilanggo unong kansarong sedisyon na nangyari sa syudad asin sarong panggadan. Giraray nagtaram sa inda si Pilato, buot-butasan si Jesus. Ugaring nagkukurahaw sinda na ansabi. Ipako siya sa krus, ipako siya sa krus. Ikatulong beses nagtaram siya sa inda. Anong maraot ang ginibo ka ini? Mayo akong nako sa iyang dahilanin kagadanan. Kaya hahampakon ko siya asin bubutasan. Alagad sinda nagpipirit, sa makusog na tingod, hinahagad nida na ipako siya sa krus. Asin urog na nagkukusog ang sindang mga tingog. Si Pilato buot na mangyari ang sindang kahagadan. Binutasan siya, itong huli sa sedisyon, asin panggadan, ipinag-ampon sa bilangguan. Ani hinagad nida, alagad si Jesus ipinaubaya sa indang buot. Kan ihatod siya, dinakop ninda ang sarong lalaki na angaran Simon sarong Sireneo na nagpupuli hali sa uma, asin isinaangat sa iya ang krus, tanganing pasanon sa hudyan ni Jesus. Sinusundan siya nin dakulang aripopon kang banwaan, asin mga babae na nagtutubtob kang daghan, asin ipinapanambitan siya. Pagsalingoy sa inda, si Jesus nagsabi, Mga aking babae kan Jerusalem, dai kamo magtangis huli sako, kundi magtangis kamo para sa induman sana, asin para sa indong mga aki. Huli ta maabot an mga aldaw na masabi kamo, paladan an mga baog, asin dai nangangaki, asin an mga daghan na dai nagpasuso. Dangan mapuon sinda pagsabi sa kabukidan, tumpagi kami, asin sa kabuludan, tambuni kami. Huli ta kun iniginigibo ninda sa lakbas na kahoy, sa alang, ano daw ang mangyayari? dinarama ninda duwa pa katawo, mga kriminal, tanganing sabay sa iyang puhuon. Kan makaabot na sinda sa lugar na inapod bungo, duman ipinako ninda siya sa krus asin ang mga kriminal, saro sa wala, saro sa too. Alagad si Jesus nagsasabi, Ama, patawada sinda, tadain ninda aram kun ano ang ginigibo ninda. sa pagbaranga-banga sa inda kan sa iyang gubing nagripa sinda, nagtitindog duman ang banwaan, nagtatanaw. Ang mga namumuno naguulog-ulog sa iya na ansabi, An iba, iligtas niya ang sadiri, kung siya ang Kristong kan Diyos, ang pinili. Kinakalwagan man siya kan mga soldado sa nagdudurulok, dinudulutan siya nin suka asin sinasabihan. Kuni ka ang hade kan mga Hudiyo, ligtasanan sa diri. Igwanin isinurat sa iyang pamayuhan, inianhade kan mga Hudiyo. Saro kan mga nabibitay na kriminal, naglalanghad sa iya, ansabi. Bakong ika ang Kristo, ligtasanan sa diri asin man kami. Nagsimbag si Saro asin sa pagsagwi sa iya nagsabi. Dahil ka lamang natatakot sa Diyos, ika na nasa siring man na kondinasyon, kita tama na sinilutan, ta nasa potaan mga sukat sa mga gibuta. Alagin ini mayong maraot na ginibo. Nagsabi, Jesus, girumduma ako pag nakalaog ka na sa imong kaadaan. nagsabi sa iya. Amen, nagsasabi ako sa imo, ngunyan, makakaibata ka sa paraiso. Haros udtuna, asin nagdiklom sa bilog na daga sa God 3:00, napinaw ang saldang, asin ang belo kan santuaryo, nagisi sa tahaw. Pagkurahaw ni makusog, si Jesus nagsabi, Ama, sa imong kamot, ipinapaniwala ko ang sakong espiritu. pagsabi ka ini, nautsan. Maluhod po kita. Tindog tabi. Pagkahiling ka nangyari, nagpamuraway sa Diyos ang sinturyon na ansabi,
Talagang ang tawong ini suripot. Ang gabos na mga katawuhan na nakatipon sa tungod kan tatanawo na ini, nakasaksi ka nangyari, asin tinutugtob ang sindang mga daghan, nagpuruli. Nagtitindog sa harayo ang gabos niyang kamidbid, asin mga babae na nakisunod sa iya poon sa Galilea. Hinihiling ini. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Naglalaog po kita ngunyan na aldaw sa pinakaimportanteng simana kan sa tuyang buhay bilang mga Katoliko. The Holy Week is the highest point in our liturgical and spiritual life. Pinunan ta ini, matatandaan ta kan Miyerkules nin Abo, Ash Wednesday. Asin sa laog nin 40 aldaw, nagpreparar kita sa paagi nin prayer, nin fasting, nin pagtao sa mga nangangaipo. Ngunyan, yaon na kita sa simanang pinagprepararanta. Anong gigibuhon ta sa simanang ini? We only have one goal. Saro sana ang kamautan ta ngunyan na simana. Ano po iyan? An makaarog ki Kristo. An ibahan si Kristo. Ang goal tangon niya na simana, makisumaro sa iya to be in solidarity with Him. Pag sinabi ta pong makikisumaro kita kay Kristo, anong gigibuhon ta? Tama na daw na may dara kitang palaspas o langkoy tanganing magpabindisyon? Tama na daw na masimba kita aroal daw ngunya na simana? Tama na daw na masabay kita sa pagprosesyon asin pagbisita iglesia. Magayon po ang gabus na ini, makahulugan ang gabus na ini, alagad kulang pa. Kung sagkod sana po kita sa participation sa liturgy, kulang pa po ang satuyang pakikisumaro ki Jesus. Nata, ano ang kulang? Kung gusto ta pong tunay na maging kasaro ni Jesus, tunay na kaiba niya, kaipuhan po na makaarog sa iya, to accompany Him and to imitate Him. An sa iyang pagpapakadai, an pagsakripisyo, iyo an aarugon ta. Igwa po kitang apod sa siring na pagkabuhay, ining pagdusay kan sa diri, sa Griego, sa Greek, inaapod ta ining kenosis. Pakiulit po ang word. K-E-N-O-S-I-S. Kenosis. Sa Griego, buot sabihon, self-emptying. Pagpaubos kan sa diri, pagpakadai. Aram iyan kan mga magurang. Aram kan mga magurang, ang buot sabihon kan kenosis. Ini ang pagkabuhay ninda. Ang magurang, iniinot an aki, bago an sadiri. Dai nabalik kun an magurang, dai niya nababakal an sadiri niyang mga pangangaipo, an mahalaga, maikatao an kaipuhan kan aki niya. Dahil ang tawong tunay na namumuot, tattao, handa na magsakripisyo para sa namumuotan. That is what Jesus did for us. Sabi nga ni San Pablo sa ikaduwang babasahon, ang kagurangnan duman sa krus, pinagin ubos ang sadiri, mayong natada, dinusay ang bilog na sadiri. Kenosis. Alagad, bago ang kenosis sa krus, si Jesus naglaog na sa Jerusalem. That is what we are celebrating on this Sunday, ining triumphal entry niya into Jerusalem. Duman sa Jerusalem, which is the religious center, political center of the time of Jesus, sinasabat siya kan kadakol na mga tao, bitbitan sa indang mga palaspas. Arog po kaiyan ang ginigibo ninda, pag igos indang sinasabat na bayani, pag igwang ng gana sa pakilaban, garong may sinasabat na sikat na artista o politikong naglalaog sa sarong lugar, they are waving their palm branches.
Ugmahon sinda dahil yaon na itong tawong pinagsasabing maestro na nagmimilagro. Yaon na itong pinagsasabi na nagbangon ki Lazaro hali sa mga gadan. Ugmahon sinda, nagwawagayway kan sa indang palaspas. Pero aram po ni Jesus kung ano ang masunod na mangyayari. Aram niya na dahil kaining paglaog niya sa Jerusalem, ibinubugtak niya po ang sadiri niya sa peligro. Tandaan ta, mainit na ang dugo kan mga otoridad sa iya. Dahil, sabi kan mga tao, He claims to be God. Sabi kan mga tao, nagigibos siya nin mga tanda, nin mga senyal, na siya tunay na Diyos. Kaya, sa paglaog niya po sa Jerusalem, itinataon niya ang sadiri niya sa pagtios. Sabi ta sa misa, He willingly offers Himself into His passion. Mayong nagpirit, mayong nagbusol sa iya, kundi by His own will, He gives Himself to His passion. Nagduman siya sa Jerusalem, tanganing pagdusay niya sa krus, matubos niya kita sa kasaklan, asin kagadanan. Ngunyan, ano po ang imbitasyon para sa to? Ano po kita, mga miron? Ano kita mahiling lang, matanaw lang ki Jesus, mantang nagsasakripisyo? Dai po. Iniimbitaran po kita na ibahan siya. Ngunyan na si Mana, iniimbitaran kitang lakawan man ang dalan kan krus, to walk the path, the way of the cross. Kaya, pakatapos po kaining misa, pakidara po sa indong mga harong an palaspas na bibindisyonan ta bago matapos an misa. Bring them home. Pakibugtak ang mga palaspas sa indong mga pintuan, o kaya sa altar, itaid sa mga santo. Para sain? Ini pong mga palaspasta, pagirumdum kan sa tuyang commitment na buot tang arugon si Jesus, ibahan siya sa oral daw. It is our symbol, our commitment that we desire to imitate Jesus daily. Simbolo po ang mga palaspas kan kapangganahan ni Kristo. Mga tugang, dai po magtugot na masayang ang Simana Santang ini. Kung kan nakaaging mga taon, pinapaagi ta sa na ini, nagimataka tapos na sa Holy Week. Kung kan mga nakaaging taon, ginagamit taan mga aldaw na ini, tanganing mag-outing, mag-recreation. Ngunya na taon, dai magtugot na masayang ang Simanang ini. Dailugod kita magin arog ka itong mga tao kan panahon ni Jesus na nag-aawit nin Hosana, dangan sindamanan parehong mga tawong makurahaw, ipako siya sa krus. Dahil ang mga tawong arog ka iyan, bako sindang mga disipulo, mga tagahanga sa nasinda. Ngunya na si Mana, dailugod kita magin mga tagahanga sana. Tagahanga kan magagayon na ipoprosesyon na mga paso, tagahanga kan magagayon na mga sermon, ngunya na simana, o kan magagayon na dekorasyon, mga kanta, ngunyan, dailugod kita maging tagahanga sana kan sakripisyo sa krus. Kulang po iyan. An imbitasyon kan Simana Santa, makaarog ki Jesus. Si Jesus na mabuot, naglilingkod sa kapwa, si Jesus na magalang, si Jesus na nagdudusay kan sa diris para sa iba dahil sa pagkamuot, si Jesus na mapagpatawad maski sa mga nakakulog sa iya. Ini ang pangapudan kan Simana Santa. Sabayan ta po si Jesus sa simanang ini, tanganing kun nakasaro kita sa iyang sakripisyo, makasaro man kita sa pagkabuhay niya liwat. Tindog po kita. Simbagunta ang tataramon nin Diyos sa pagpahayag kan sa tong katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking buktong niya kagurang nanta. Ipinangida huli kan Espiritu Santo, namon dag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan,
kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa pagukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita para sa satuyang mga pangangaipo, kahiraki an sa imong banwaan kagurangnan. Kahiraki ang sa imong banwaan kagurangnan, para sa mga naglilingkod sa simbahan, na maimbod asin daing takot na nagbabalangibog kan marhay na bareta kan krus, asin pagkabuhay liwat ni Jesus. Mamibi kita sa kagurangnan. Kahiraki an sa imong banwaan kagurangnan. Para sa to gabos na Kristiyano, na makanood kitang magsunod kay Jesus sa iyang dala nin paglingkod, asin pagsayuma sa sadiri, tanganing magdaranin kaugmahan, asin paglaom sa mga nakapalibot sa to. Mamibi kita sa kagurangnan. Kahiraki an sa imong banwaan kagurangnan. Para sa mas marhay na sosyedad, na mayo nin si isay man na tinutungtungan, asin kunsain ang mga tao nakikisumaro sa lambang saro. Mamibi kita sa kagurangnan. Kahiraki an sa imong banwaan kagurangnan. Para sa mga tawong nawawaranin paglaom sa buhay, masabatan man lugod ninda si Jesus na nagpadagos sa iyang dala nin pagtios na siya sanang saro. Mamibi kita sa kagurangnan. Kahiraki an sa imong banwaan kagurangnan. Para sa mga maaatubang sa kagadanan, na mapakusog sinda kan presensya nin kagurangnan, asin kan tabang nin mga may pagmakulog sa inda. Mamibi kita sa kagurangnan. Para sa sato gabos, na ang mga maabot na aldaw kan Semana Santa, maging panahon nin grasya para sa sato, asin makadara sa to, na mas makarani sa kagurangnan. Mamibi kita sa kagurangnan. Kahiraki an sa imong banwaan kagurangnan. O Diyos na samuyang Ama, hinanyugaan samuyang mga pamibi, asin tabangi kaming masabutan ang lingwahe nin pagsarig asin pagkaherak, pakipag-ulian asin pagpasalamat, katalingkasan asin pakasabot. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Aliturya kan Eucharistia. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining satuyang atang, magkanigong akoon kan Diyos amang makakamhan. Ako malugod kan kagurangan ng atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, huli kan pasyon kan bugtong mong aki, an pagkaherak mo, magin haranilugod sa mo, tanganing dawa bako kaming maninigo kaiyan, huli kan sa mong mga gibo, sa tabang kandaing kabaing na sakripisyo, makamtan mi an sa imong pagkaherak na sa mong linalauman, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen.
Han kagurangnan, mapas sa Indo. asin sa imong espiritu. Iitaasan mga puso, Initaas mi na sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa sin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan, tadawa siya daing sala, nagpakanigong magtios para sa mga parakasala, asin mag-ako nin bakong matanos na hatol para sa mga masumbikal. An sa iyang kagadanan, nagpara kan sa mong mga karatan, asinan pagkabuhay niya liwat, nagwaras sa mo kan kaligtasan. Kaya, kaiba kan gabus na angheles, naguumaw kami sa imo sa magayagayang selebrasyon na nagsasabi, kagurangnan, ikananggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin nagpasalamat, binaak, dangan tinao sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod, kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat,
nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa, si Francisco, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabus na klero. Siring man girong dumasa sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Dios, Mater Dolorosa. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog nasin da San Pedro, San Judas Tadeo, asinan gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Naghihinguwang makaarog ki Jesus, pamibiuntaan sa iyang pamibi. Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo, an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabus na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo.
Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa indo, hare paghilinga ang sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. bilang magkairiba sa dalan kan krus, magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Cordero kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan at kinaban. Kaheraki kami, kaheraki, kaheraki kami. Cordero kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan at kinaban. Kaheraki kami, kaheraki, Mga tugang uya si Jesucristo, na sa sadiri niyang buot, nagsakripisyo kan buhay sa krus. Siya, ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sa nasinan sa kong kalagmaw umay. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Sa
Maluhod po kita para sa pamibi sa Jubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Hesu Kristo sa muyang tugang, asinan kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom, sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya, magbago sa mo, na kami day mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi, magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat sa bagong langit, asin bagong daga, napakatapos daogonan karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag, sagkod paman. An biyaya kan Jubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. An siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos. Sa imo, sa muyang Diyos, banal sagkod paman, an kamurawayan asin kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, kaming mga nabasog kan banal na atang, kaming nagngangayo-ngayo sa imo, namimibi. Tanganing kaming ginibo mong maglaom sa tinutubod mi, huli kan pagkagadan kan sa imong aki. Gibuhon mong makaabot sa samong minamaot, huli kan sa iya man sanang pagkabuhay liwat, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita para sa nagkapirang mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa Alay Kapwa Sunday. Anatipon niyato sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nagabot sa 36,399 pesos and 20 centavos. Anambag niyato sa siring na oras na misa, nagabot man po sa 5,161 pesos and 30 centavos. Ang second collection, nagabot man po sa 2,209 pesos and 50 centavos. Iniimbitaran po kamo na mag-atender kan Parish Lenten Recollection sa Abril 16, pagkatapos kan misang alas 5:30 sa pagkahapon. Ang satuyang Recollection Master, iyo po si Father Siddhartha Bayona Chong, OP. Sa Abril 27, iyo po ang ikaapat na Domingo nin bulan, kung saan dadarahon ta po ang satuyang tada canister, asin iyo offer po ini sa offertory. Mauot ni man po pasalamatan ang mga nag-donate kanakaaging semana, mga anonymous, saro na nagtaong 5,000 pesos, sarong 2,000 pesos, sarong 1,000 pesos, saro na nagtaong 700 pesos, tulong 500 pesos, sarong 300 pesos, RAC and Wellness Enterprises 10,000 pesos, Ray Gianan 2,000 pesos, Ramona May Porio 1,500 pesos, donation through GCash 1,270 pesos. Salamat po. Diyos mabalos. Salamat man po sa tuyang mga lingkod sa simbahan, pangadji po nindo sinda dahil dakulan trabaho nindangon niya na Simana Santa, pinakamagabat ining simana for church volunteers. Salamat man po sa satuyang online community sa pagsabay digdi, asin sa indo po sa pagsimbangon niya na hapon. Mga tugang, kung igwa man pong punto sa taon kan simbahan na pinakaaktibo kita dapat, bako po iyan simbang gabi, bako iyan pagpiesta o kada Webes sana pag nagdedebosyon kay St. Jude. Kung aktibo kita sa mga aldaw na iyan, mas aktibo dapat kita pag Semana Santa. We celebrate this week the highest and most important mysteries of our Catholic faith. The suffering, the death, and resurrection of our Lord Jesus. Kaya, pakiimbitaran po ang sa indong mga kapamilya, magpasimbahan ngunyan na simana. Yaon po dyan sa luwas, ang schedule kan sa tuyang celebrations, inahagad mi po ang presensya nindo, urog na sa mga huring aldaw kaining simana. Sa Webes Santo, day po kitang masses in honor of St. Jude, digdi sa simbahan, bilog na aldaw po iyan, daing misa kay St. Jude, pero bukas ang simbahan, pwede po kamong maglaog. Please pray privately your devotions to St. Jude. Ang diocese nakatutok po duman sa katedral, magkakaigwanin Chrism Mass, ma-ordain kita nin 4 na diakono, mabindisyon kan mga bagong lana, dangan kaming mga padi, mapanibago kan samuyang mga pangako.
Pagkahapon, alas 6, imbitado po kamo para sa Last Supper Mass. Pag Biyernes Santo po, from 8 in the morning to 11, igwa pong pagpakumpisal digdi. Maghinguwa po na makapagkumpisal within this Holy Week. Igwa man pong pakumpisal sa Miyerkules Santo, kasabay po kan sa tuyang Lenten Recollection. On Saturday, nagmumundo sa lulubngan ni Jesus ang simbahan, mayo kita nin anuman na selebrasyon. Nalingawan ko, pag Biyernes Santo alas 12, iyo po ang 7 palabras, pag alas 3, iyo po ang celebration of veneration of the cross. Balik kita sa Sabado, dahil pong celebration sa Sabado dahil nagmumundo kita sa lulubngan ni Jesus. In the evening, at 8 o'clock, is our Paschal Vigil. That is the highest and most important Mass in our Catholic life. Kaya imbitado po kamo, dahil na po magdara ng tubig dahil ang binibindisyonan tang tubig digdi, tubig para sa bunyag. Bako po ining holy water na pwede nindong iuli tanganing pangwirik sa harong. Tubig ini kan bunyag. Ang pwede tapong darahon pag Paschal Vigil, kandila, because we will renew our baptismal promises. And because we will celebrate our baptism, angay po na magbado nin puti. Kaya kung nag-iisip ka mo nin outfit para sa bangging iyan, please choose white. Iyo iyan ang bado kan bunyag. Dangan, kung dai po kamo, kung pwede kamo dyan, counted na po iyan as your attendance for Sunday. Dahil nakaipuhan magbalik the following day for the Easter Sunday Mass. But kung dai po kamo available that Saturday evening, you are welcome to join the Masses on Sunday. Nakaputi man giraray, tamarin nyo man giraray, kan baptismal promises. There will be a salubong procession at 5 in the morning. Susundan po iyan kan primerong misa at 5:30 in the morning. Mayo pong masunod na 6:30. Iyo iyan ang nakasanayan tang first Mass digdi, mayo po kaiyan. After the 5:30, the next Mass is at 8 o'clock and onward. So dati ta pong schedule during Sundays. Yaon po ini sa luwas, sa tarpaulin, yaon ini sa Facebook page kan sa tuyang parokya. Hagad ni po ang sa indong aktibong partisipasyon ngunya na simana. Tindog na po kita. Mabindisyon kita kan mga palaspas, gigibuhon ta siring kan pagwirik nin tubig, pagwebes na devotion kay St. Jude. Pakitaas na po ang mga palaspas. Mamibi kita. Diyos na makakamhan, sagkod paman, pakipabanala kan sa imong bendisyon, ining mga langkoy. Tanganing kaming naghihinguwang makasunod sa pagrukyaw ki Kristong Hade, makaabot huli man sana sa iya, sa daing tapos na Jerusalem, siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Sana sa akin ni David, madaling Israel, pahumalon manadipin, sa ngaranin kagurang na. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Pakibabaan mga langkoy, ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo kan mamumuto na Diyos ang Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw, ibahan si Jesus. Salamat sa Diyos.